program deng. Sa laso program kedeng abang ke nanglitum chithai po nelitum February 8 pensi pangchenglo. Labangso program kedeng nangkok abang labang ke RNSS, Rasnakmok Nunia Sangyukta Sangh, lasonsi pulo. Alanglitum abang ke Indian President ene Shillong along ke abang si latum chetongdunlo, laso kachetongdun abang ke pinpur lo pidun, laso pinpur kepilong abang ke je dak Hirni along kedo PGR VGR along kedo atum aphan legalize nangji. Laso pinpur along pidun do. Amatsi laso kipidun longlok pen kachetongdun longlok koson alamthe pu pen nelitum chingvailo. Dak nelitum abang ke laso Karbi Anglong, Karbi Youth Festival Golden Jubilee ahut president abang di, laso nelitum chetongdun nang. Laso kachingvai dolo sitame permission ta longlelo. Chetongdun avarsai ave. Lapen thu Karbi Anglong arat kadokave kopai lo, kopai kelang lo, weather hinglu pen vangvedetlo. Sitame la mathalo nelitum latum asong abang ke non het si karjulong lang sitame a channel ba latum a network ingtangkring do ajoine si latum ke chetongdam longlok lo. Pulote alangtum akemang ta kechunchedetji kali. Son kaphere mi do. Pulote itum chesong-i pulo nelitum labangso chesong series dengponlo. Series dengponlo Kheroni along. Baji 12 laso along dolo, dak tangdet pen damthulo Dongkamukam, Dongkamukam tangdetlo, aphi nelitum dak amchok kadokave laso nangkachirui pulo, laso nangkachirui abang ke penang prajam ason lo, adhek atum abang ke lapu Satgaon lapu maha, pine lathu pen kevang atum dolo, Hojai kevang atum dolo, adhek abang Kheroni vanglo, sonlo amatsi lake Kheroni kevang atum an abang ke, kepaphrang atum abang ke, laso pini ghotona atumi kedamtang hini thom laso abang pholoklo. Hadak kepho abang ke lasonlo je, mo pen ta thanlo, itum Karbi Lo Charli Asong hadak pen kevang ho je. Vangbom ho si halaso Kheroni Sariali along abang ke, halabangso RNSS atum pusi pu nangkokpo. Athema nelitum hadak kaprotest ahut, amarlo kaprotest ahut kadokave abang ke penang an ke dak local kedo area akhei atum an abang ke hala nelitum a-banner do, hala a-banner kadokave nanglangdunlo. Lasi halatum kopine, kopine laso angbong pen RNSS atum, latum aphan dolonglelo, kopine laso kether do tahai pulo si la panghong mekoi lason, son tahai pu pusi nelitum ketinlo lapen sonpo. Lasi nelitum aphan KSA agari atum aphan kevang aphan nangkhangchiksi hadak abang ke ajat alam tahang avepin pensi karbu nangpangchenglo, amatsi nelitum Karbi Lo Charli Asong la Gypsy along chethapdun an abang ke penang solo. Amatsi penang abang ke hadak pen abang kaphere kekat dolo, nok ajo penang la hem pen pare nok ajo son dolo, nok ajo penang dutlo sonlo, sitame aphi pu pen ta thanlo, je hadak kedo atum local kadokave atum si kacherap mesen ajoine si thana do report pilo, thana pen ta police atum ta tongsekot pen nangdodunlo, tongsekot pen nangdodunsi labangso ako nelitum chibirta dunsi ako chepale dunsi lapen ke hadak local arat atum Dikreng Langso pen tenglo, Hawaipur atum vanglo, amatsi nelitum penang abang ke laso bangso chesong, ajo pangthang chesong lelo arve kejang kadokave sitame lapen thu pinpur thon donai, dak local lo, ala leader lo, alang Litsong Rongphar tame arjap dunkluklo, nelitum hadak chesong pangthang vaklo. Laso pen halaso kachesong bom ahut kadokave ilitum lahai Facebook live pen chaklo, kadokave damlo. Amatsi laso abang ke damthu labang ke je nelitum ahok lo KSA youth pon pensi nelitum otlo. Sitame labangso keso nangkok ba kepho abang Karbi pu pen laso pa sentiment kadokave abang ke lake rat dong damjuilo, lasi penang abang ke laso kachitu puthot ajo pen mata Dongkamukam pen ta vanglo. Puthot arni abang ke lake neli chepeng chepeng si abang rat atum si nangchitudunlo. Laso nangkachitu pen ajoine si laso a-pressure kipilong ajoine si nelitum haladak arat mo pen ta thanlo. Laso nangkachitudun ajoine si ajo matame EM Prabhat Chandra Taro vanglo, sitame halabangso kachingki pen abang ke pachito un-edetlo, laso pen alangli tame chirui thujelo, si puthot adap abang ke MLA, dak Howraghat MLA lo, Dorsing Ronghang lapen ke EM, Ben Runi EM Amarsing Tisso vanglo, si halabangso kachingvai kevang pen si penang alamthe abang ke si rat atum aphan aning kepangsam son dolo. Je lapen ke CM tame si video message pen pi pensi chingvai nang pulo. Si chingvai ave pute a-solution abang ave, amatsi nelitum ta mathalo kalanglo chingvai nangpo. So chingvai aphansi nelitum ta ready lo. Si, so 19 abang nangphalo. So 19 phal abangke nelitum KSA, KSC lapen KNC atum aphan phalo. Puthot arni abangke 20 abangke ladak Karbi Anglong social political organization do-an aphan ta phalo. Si laso apot initiative nangke-en thek apot ba nangkepha apot itum kehai CM aphan ta chorolo lapen ke haladak labangso an a-situation ji je hajar hajar monit do sitame alangtum vang susi laso nangmatha si MLA tame Dorsing Ronghang lapen ke EM Amarsing Tisso tame rat anglong penang nangtotdun kuk pensi isi nangdodun thulo, latum ghonta isi bak nangdodun thu, alangtum aphan tame laso pachun ko nang cherapdun. O abang alangliphan ta choro thulo, latum aphan tame si itum men abangke chingvai chingsai pensi penang dak bachi kethom apor abangke dak pen nelitum ke vangjuilo, vangjusi dak nangchinilo. Sitame ako pini nangkang thurmo ta lason lo je ahok lo, lason temen kado Karbi Anglong arat si itum thurpaklo amatsi ang penang abangke itum non lason angdeng kevang thujolo mane kosonji ma, ko-an angdeng damthulang ma, non pi checheplang ko ma, lasonsi Karbi Anglong mane a-situation ason dokoklo, amatsi labangke nelitum thalo, mo pen ta isi bon alam ta avelo, lasi bon ke bon pulang abangke nelitum abangke nelitum ahin jongjong abangke KSA lapen Youth Front ahin pen abang pilongle. Sitame dak abangke Karbi Anglong arat si thurpaklo lapen asong kaprek atum, komat mane asong kaprek atum ta dothai dolo, laso asong kaprek ave pupe labangke neli do do. Je labang ta kachethan longle sitame alangtum pen initiative leadership en pensi kaprek kaprek tame bon lo, amatsi nelitum pen abangke labangso kebonji pu tame nelitum pen ahok pilongle pusi withdraw po ba withdraw ji laso pen nelitum lo, sitame akesung abangke chechak nanglo lake theklonglo. Lahenlo. Kadokave nangcherapdun abangke choro. Kemang isi avelo. 19 arni le chingvai ta eviction nangpulo atum aphan. Ada chingvai ta padu. Bela non mat ke bangphli dolang, bangphli si angbong pen bangphli abangke asap o injur muchot nangsi latum aphan abang non mat ta nangbomlang, sitame la-anset abangke kali nangpo, sonsi. Bang krepho, bang kre-throksi ke chingnanglo pusi nelitum report longle. Bang kre-throksi ke, la nelitum aphan areng nangpaso atum aphan non ako abangke nep longlo, ingnang longlo pen jail toi longlo. Lapen ke la areng kesovek atum aphan abangke compensation pinangji pusi nelitum pule. Lalo. Ako nangpipo pusi pura pule. Amethang ta chinijelo. Tumi hadak council representative kevang atum nangningjele. Lake mo pipidet pulote ilitum kadokave ta theklongpo. Lake pivek nangpo. Lapen ke hadak moma labangso nangpasiksak dun atum aphan abangke lake nep lap nang. Bang krepho, bang kre-throksi chot kali. Bangso sisi nep langlang. Athema atum aphan bang pharo hini bak dokai atum ke nangchekom nangdetlo mate. Lasi halatum aphan abangke nep nangpo. Nep lap nangpo kadokave aphan ta. Lalo. La kangton kali, kangton kali lake isi break le. Isi koson, non abangke suspension. Athema sorkar atum nangchingvaipo. Pulo itum aphan kre-sirkep arni nanghang mate. Porphai phli arni arni sam. Pen kaprek kaprek asong aphanta ingkoi arni si hanglo. Lasi halaso ahut abangke positive result nangve pen continue ko movement abangke dengthupo. Halalo mate. Athema pirthe along ilitum dhok ta theklonglo. Pirthe alam ningje ra nanglo. Kaprek kaprek asong atum kachesong ta pirthe along anta bang isi sorkar aphan chesongpo, halatum anta chingki nang, kopisi nangtum kemang ma, kopisi kenangji ma pulo pulote, laso apor abangke asap o bang ceasefire pu sitame dodo. Halason abangke itum ta respect chipi nangkok alam le. Lasi ajat akam le klem ta isi system nangdo apot pusi labang nelitum nangmathalo. Kalilo pulote, continue si ako chingvai thupo. Lasi chingvai ta kaningje ta, nangke eviction lap nangpo. Lake aron masi dokok nanglo ke. Meyok ta dolongle. Lalo. Lalo. Nanglitum aphan chingvai nangchingsai nangpo, dia ta apor nangpilo. Neli abang ta aphi si kele dun thulo mate. De. Sitame itum akorte atum alanglitum, nangli gari si hanglo, nangli meno son myong ke. Oh, Longbir Tisso di. Alangli aphan ke itum chethan un-e pin non. Itum la non dak chethan un-e pin alam si event amethang phon pon choli itum akhei aphan si kipulo. Khei alam pinang mati yo. Khei alam si pulang tame itum ke khei alam padam di. Lake aron pensi klemlo, aron ateng pensi dam nangpo. Constitution si tok-anglo, council code along si tok-anglo, halaso ateng pensi dam nangpo pu alamlo. Sitame ilitum khei aphan la-an nangpu, la-an lam juno nangpu, abang ke lake, itum ke mentur ni kami itum ke lake, kroi un-elo, ining sam un-elo. Pen aron pensi chesong bompo, halalo. Selangdam kono Kheroni havar along ke non det ko aphrang sitame Karbi atum ke adi areng hunu pasu uson dulu ko tadi. Laso thak laso konat pasu an sakong chelong lok sitame itum thak dam. Kali alam abang ke prang prang la subomlo. Di, subomlo mat katphit. Ba plungphit son tahai po. Nelitum ta arnisi ke nang neli mo pen pulo mati. Di, amo neli pulo. Lasi nelitum hadak ledun rok pen abang ke ke-ongdung abang hospital chevanlo. Lapen te bangphli atum ke latum abang ke menmen ke latum buchoklo. Untraced detlo. Itum la ghonta phli bak do ke latum longledetlo ke. Koson ma pusi itum ke mathalo. Ta aphi kopai me pen longloklo. Sitame nelitum ta laso ahut ke aphi abang ke bang sirkep bang kep bak si dochotlo, itum chelang vonglo. Oh, neli dolo, pu alangli Kro sangho dolo, pu Inghi sangho dolo, di, pu Ingleng sangho dolo, Bey sangho dolo, Alex Bey, di, lapen hala Sarkiri Ingti, Muniram Teron, oh, Muniram Teron, oh, chelanglo dak Sarmon Hanse, Biren Ingti, oh, amat itum abang ke dak dukluklo. Nangpathi dot nangtum khei ajoine pen. Oh. Amat ke aso apor hor abang ko Litsong Rongphar ta vanglo, amat puilo, itum, dak male protest dokok na. Neli laso apor inspiration kelong ke non chethan pondetlo. La South Africa hala Mandela atum movement along. Inut ta sopi aphan peaceful demonstration ta bomsi hili pen aboplo. Hili pen aboplo. Amat alanglitum ke katji kali. Alangtum a-osopi aphan arbak ponchep avi chumsopsi ako protest ponlo. Lason thaksi itum alang thenglo lapen dak pen kap chokselo. Lasi dak mansi itum ke donangpo. Pusi dak mansi inilo. Oh, alangli ke men nangtinu longlo, Sarkiri Ingti abang kakong long motor ke vangsi motor aphrang aphrang si kakong long, choi dak kelok si chingchoi. Motor aphrang aphrang si kakong long. Lapen pe itum la bang sirkep bang kep atum abang itum dolo, kopai keme Hawaipur pen ta vanglo, penangso atum scooty pen vanglo, halatum ta nangdunkoklo. Pi apotlo pulo, son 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 pu. Risomar Kurjang bangphli atum vanglo, latum ta Longka pen bike pen vanglo, pi apotlo pulo latum dunkoklo. Sarpimar sarmar atum banghini Boyaran Chukuri latum ta, alanglitum ta bang kep, oso, tame, ningkan kep bak osopi chevanlo, pi apotlo bong nanglitum ke pulo, a-osopi pen pen latum nangdunkoklo, amat alanglitum si phone chil lolo Dikreng Langso asor, alangtum aphan chorvek nangji, rong isi thurung paklo latum ke. Tumi an latum si alang pachunlo. Lapen Kheroni arat atum, Jengkha arat atum, lapen dak Hawaipur arat atum, lapen dak Jirikindeng arat atum, even Hamren pen ta vang, lapen te tumi ke Havar Kehat, Howraghat along pen anta latum ke Tata Mobile chevan. Dak Diphu pen anta ajo humke bak do motor pen vanglo latum ta. Lahai cooperation apor chesik se pen pen men men laso kachetu abang ke labang ke. Karbi Student Association pen, ASDC Youth Front pen ke, nelitum ke judu ne pin lo ke checholo. Ako nangtum jongsi nangchetudunlo pode itum ke la-an sose, itum jakong chepathe nang itum chununji. PGR VGR alongle aputhak itum tarik 19 pen tarik 20 kachingvai aphan chot council asor itum aphan ahang. Itum aphan ajat no itum aphan nang response lo, alanglitum nang respect lo. Alanglitum tumi MLA Dorsing Ronghang lapen Amar Tisso alanglitum aphan ta churu nokokpo, alanglitum bai ghonta isi sose alanglitum nangkangnidun pen latum tame niye pono, tame latum ta nangchesong nolo, latum ta slogan an nanghang noletlo. Lapen de CM kehai aphan ta, aphan ta churu nang, alangli tame Delhi dokok apor seme alangli ta statement pilo, video clips mesi nangpilo. Lason assurance men men tongsekot pen chingvai nangpu, nangpidun make. Lahai kadokave kacherap pensi itum abang peaceful abang maintain longlo. Nangli pi ham he nangarju ke. Nangli ajakong chelong pu abang ke, hala Bihari atum ma Karbi atum aphan nangli ka, Bihari atum lake chethan ta ali lake BJP pulo lake. BJP sorkar do tik ra teng rason pu. Congress sorkar do tok pulo lake. Lake ladak ke regional party si, government si do nangpo, lasi itum appeal lake kaprek aphan ta. Lake chepatu nai la appeal lake. Itum aphan non CEM atum, EM atum kadokave nang operate dun, itum aphan nanghang nang ma lake churu le apor ateng pen. Sitame ladak abang ke meyok le do pu sitame, ya ke BJP sorkar, BJP le Congress sorkar do pu thak lo. Si ladak ke regional party do nai pusi pulo. Regional party do nai pusi nelitum appeal lo kaprek kaprek aphan ta. Sitame tumi abang laso abang kadokave nangche cooperate dun lo mi ule. Tumi abang hala abang lahelo. Sila marjing tu la. La nanglitum la aphan nangtheng chok ter ke di, hadak local MC lamthe si bang puson dolo bang. Ave, lake lo, jiji lo, chiklam, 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 avelo lo ke. Local MC. Lake theklong dak lo lasi. Itum isi bet nang mula mate. EM dong bang, CEM dong bang lamthe paklang non. Oh. La local MC lo. Pawan Kumar. Pawan Kumar Rai ke lamthe isi avelo. Lasi laphan ta nelitum ke condemn lo. Local MC ke laphan ta. Direct si condemn lo. Apu than nangpo lake aron ta kali mati. Lapen ke alang aphan ke nelitum ke pakroi pon nangkok. Oh. Alang ta labangso along angthin kepathe abang alang la chijudun lo. Labangso nangpaton ke. Laso handiwork lake dolo. Oh. Ilitum president akehaipi aphan kaprek asong atum anta Article 244A ke Taralangso jongsi festival ahut vanglo pulote itum isi ke la common itum akhei a-issue pinang apot Article 244A ke lake memorandum pinang pu itum kadokave kachesik do. Students organizations, cultural organizations, political organizations an tame mangphutin chetong longle ta si longlo. Tangte latum asap sovet asong atum amen anta puikhelang atum ke, non ke puikhere mang Rachanaatmak Nunia Sanyukta Sangh puni pini ho. An amen chu puikherem lang. Latum asap sovet asong atum le kosonsi Shillong kedun longpo. Kata GPA yo la. Lake komatlo lake. Lake BJP lapen te la Pawan Kumar Roy alangtum ko-an link kethe ke. Ilitum dak ke Karbi atum an ke sonsuri asong atum anta dosi chetongdunji, memorandum ipak pidunji punta longle si halavet asap sovet asong atum si latum si pidun pulote lake phere meme mati. Apprehension dun nangkoklo lasi VGR pen PGR alongle tame halatum aphan pipedetji pu ke itum ke matha un-e. Halaso alam. Lasi itum chesong nangkok le. Chesong nangkok le. Non bang hala Kheroni kedo Karbi dopik mati. Halatum bang kopasung den na kopasung. Ato ke protection pinangpo. Police military ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ta alangtum aphan protect dek ting hadak abang ke. Itum ke lake ta appeal lo. Athema hadak along Karbi atum hadak ke minority puson mati hadak abang ke. Lasi alangtum aphan abang ke lake kedo kedam school, college kacharli atum pen hat pat kedam anta thengri chelang dam ta labang hadak protect nang. Kotubi hadak la army officials ta vanglo. Lapen hadak pu SP la Indranil Bora ta vanglo. Lapen te DC ta vanglo. Alangtum amatsi hadak abang mei along amatsi assurance pilo, itum protection dopo. Lapen patrolling ta, tame vehicle patrolling ilo, mane foot patrolling si dampo latum. La-ansi latum atum assurance pilo. Lapen alangtum aphan ta chorolo, dak nang cooperate dun itum aphan aphi an abang ke thang apasung si pin pen la strong guard nangdun abang alangtum aphan ta DC, SP atum aphan ta chorolo. Non continue to protect pinang lang latum aphan abang ke. Jing la sapil le. Hadak abang ke. Athema hadak abang ke situation abang ke flat mane koson lo mane any situation ta thotuplu ta thek. Dormant si dokok mati. Mentuni nang bok thuplu na thek. Si laso aphan abang hadak pangsam nang aphan abang ke. Abang hadak minority atum Karbi akhei. Koson hadak minority pu nak lo, kom dun hek lo mati. Lasi halatum aphan abang ke lake protection pivek nang. Penang Karbi atum kechipo abang, non-tribal atum aphan voter aphan theda ko 16 year Karbi atum aphan kesung pon nangkok. Laso statement abang nong ke contradiction abang nangji halatum. Athema itum voter list ingthan nang, ingthan nangne laso hadi. Ta constitution along pulo ingthan nang pulo lake council klem nangpo. Lake klem nangpo. Lake aron si dokoklo pulote. Lalo. Sami APHLC pen itum ASDC aphan dak nangpachingthong pu statement ke. Aso monit atum ningje abang do he. Ta hala aphan itum pupe he. Ta lake aron si dokoklo apot. Lake aron si klem. Ya ta. Oh. Si pachini thu bol. Labangso along Karbi Anglong arat kadokave la ning jangje ba kadokave aning sentiment dolo. Sitame labangso along pen sitame itum klem pon nang, chesong pon nang. Sitame koson pensi peace pen ka-maintain pensi labangso chesong abang angsong pon unji hala abang ke anuttin tame arpu ji-en der. Athema itum labangso menmen pusu kangma klem ta klem pu de dak ma juthu kok itum ang ahai pon unji. Lahelo. Lalo he, ASDC front amei phu ahin pen neli ta choningri lo labang ke. Mane burning kachesong abang labangso pangtang nang. Lapen ke monit atum penang kaningje abang do, Karbi atum lamdak ti. Arjir ding lote. Hala lamdak ta ilitum si responsible mati hot muke. Ilitum pilo chepalamdak nangpo ke. Lata kalang mati. Seme sorkar nanghanglo pule chingvai nang, chingvai. Jongsi chunji pulote, itum ako kecheng thu nang. Lalo he. Si non amat abang ke exam ta nanglelo. Lapen ke exam ta dobom, kadokave dobom. Itum la 19 pen 20 kechingvai aphan itum chesik nang. Ladak abang jongsi chunji pulote, labang lapu chesong thu nang. Non amat ke peace. Lapen democratic means pen do nang. Kadokave longri longpat, hat jat kadokave dam aphan ta, itum la peacefully le itum kedo aphan bor-i nang. Si kachoningri lo nelitum ahin pen ta. Lalo.